Manipod iti nakukulay ken nagagarbo akawes, nalulungay agaraw, naiisem arupa, ken awan patinggana nga enerhiya, saan lang ana ibida ti talento dagiti bukayenos, ngem ket di naipanakkel ti produkto da ti kakao. Paset ti Kakao Festival 2025 ti Barangay Night Dance Competition. Ano sa din no? Dagiti 20 ket maysa a barangay nga daan na duma-duma a konsepto ti nagkaykaysa. Saan laing a para iti titulo, ngem ket di maipakita ti kinapateg ti kakao, iti biag dagiti umili, babaen iti maysa a sala. Duaan nagsaruno atawen nga awan selebrasyon ti Kakao Festival iti Ili. Ti Kakao Festival 2025, ti kauna na selebrasyon iti Ili, iti babaen ti literato ni Mayor Jaja Bernos. I know we all have the same goal to give what all our Kakailians truly deserve. Let's show them what true public service looks like. And of course, kanyayo apo nga Kakailian mi ditoy bukay. Happy Kakao Festival 2025! Agkakadwa tayo manen nga agragsak nga mangbuya, dagitoy kabarangayan tayon nga ipakita da manen, ti kinalaing da nga agsala. Nagyaman ti Mayor iti nabara a suporta dagiti amin a bukayenos. Iti panakirambak ni Governor Takit Bersamin iti Kakao Festival. Inpeteng na ti kalikagom amang tulong kadagiti manalon iti Ili. Ken nagyaman iti nagbalin at ignay da Kong JB ken Kong Ching iti panangipasidong ti Abra Provincial Hospital iti DOH Hospital. Ikarikten ka, manyaman ti may kulong sa probinsya. Abang sakla ti gobernador, may muy baga. Itad ko, para ka na kayo. Pinto no, Nobyembre, mangiruwar tayo di kwarta para ka rin manalon dan para tinday dyan. Dapat kas nitad di probinsya. Tuga po na, bigyan na ngayon ito eh. Nag-iistado yung nagnagan di farmers, kininday dyan. Tetkan tayo di pagragsakan da di Paskwa. Pasigurado met ni Kong JB Bernos at selebrasyon ti Kakao Festival 2025 iti rugin iti agtultuloy a panagpiesta iti Ili. Manipod ti tangal daw, kaya ti masangsangwanan ng panawag at tawtawen. Pilitin tayo na isubli iti nakamamuan ti Ili ti bukay, iti kinaurnos iti Ili ti bukay. Banag nga mabalin ko nga ikari kada kayo nga umili iti Ili ti bukay. Into no Enero, palubos niya po Diyos, rugyan tayon nga ipatakder iti kabarbaro nga munisipyo dito'y Ili ti bukay. Into no malpas iti pesta tinatay, rugyan maten nga simpaen iti plaza yo dito'y bukay. Ti selebrasyon ket inatendaran dagiti local chief executives, national agency officials, ken dumapay a bisita. Ad-adapay ari magsak ti selebrasyon iti panangted ti kanayunan a premyo ni Governor Takit Bersamin at 200,000 pesos ken 50,000 pesos met kada contingent kinaited manipod kada Congressman JB Bernos ken Congresswoman Ching Bernos. Rambak ti panagpiesta ti Patron Saint Narcisos iti bukay, babaen ti Kakao Festival 2025 ket mangisimbolo ti panagkaykaysa, panagtitinulong ken panag-inayat nga agturong ti naprogreso nga Ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.